Zur Kohesioun gehéiert och, datt all Schichten, all Beruffer, all Leit an der Gesellschaft sech richteg a fair behandelt fillen. Dozou gehéieren och Baueren a Wënzer, Selbststänneger, Handwierker, Wiert, Hotelieren, Geschäftsleit an souguer déi béis Promoteuren. Goufen si gutt a fair behandelt vun dëser Regierung? Mir mengen, neen. Ech hat fir 5 Joer d'Pleséier fir meng Partei hei zur Landwirtschaft ze schwätzen. Eise Premier Minister huet an senger Ried geschwäermt vun eisem Land mat engem ländleche Raum, mat Natur, Bëscher, Wisen a Felder. En ass scho bal poetesch ginn. Jo, mir hunn eng Kulturlandschaft, well Baueren a Wënzer se mat Respekt virun der Schöpfung bewirtschaften. Hei ass ee Secteur, dee fir ganz wéineg Suen der Gesellschaft insgesamt e risen Déngscht leescht. Ginn se ëmmer fair bezuelt fir hir Produiten? Ech soe kloer Neen. Mee wat méi schlëmm ass, kréie se de Respekt, deen se verdénge fir hir Aarbecht? An och hei soen ech kloer Neen. Si waren déi éischt Affer vun dëser Regierung hirem onsägleche Spuerpak. Ech weess elo net méi auswenneg, wéi vill Mesuren si getraff hunn, mee si waren déi Branche, déi am schrooste betraff ginn ass vun deene Mesuren. Besonnesch administrativ Vereinfachung, an den Här Wiseler huet do gëschter mat Recht op dat neit Naturschutzgesetz verwisen a wat et alles wäert mat sech bréngen, muss fir d'Landwirtschaft wéi fir de Rescht vum Land eng Realitéit ginn a keng Floskel bleiwen. Et muss een och ee fir alle Mol kloerstellen, datt eng Simplification administrative net bedeit, mir maachen der Administratioun d'Aarbecht méi einfach. Nee, mir mussen dem Bierger et méi einfach ze maachen, un seng Autorisatiounen ze kommen. Ech erënneren u meng Ried am Numm vun der adr zu deem onsägleche Gesetz iwwer Produits phytosanitaires, wou eng Dosen Administratioune kënnen Dag an Nuecht op Bauerenhäff Hausduerchsuchunge maachen a wou scho fir klengste Vergeeë grouss Geldstrofe bis eng Véierelsmillioun Euro virgesi sinn, an dat an engem Secteur, dee souwisou mat den niddregsten Akomme muss auskommen.